Ohin, Kámara Komérsiu halo, atu halo klarifikasaun ba polémika sira ne'ebé mak durante ne'e ita-nia la'o hela ita-nia sosiedade nasaun ne'e. Kona-ba asuntu ida ne'ebé ha'u hanoin ita-boot sira hatene. Empreza naran Salimar. Molok to'o ne'ebá atu esplika hanesan ne'e. Kámara Komérsiu ne'e organizasaun ida mahon ba setór ekonómiku nasionál. Agora, setór privadu nasionál nia mahon mak Kámara Komérsiu. I tanba ne'e Kámara Komérsiu nu'udar organizasaun iha devér, iha obrigasaun halo ninia servisu. Bainhira iha ninia membru ruma hasoru difikuldade, hasoru problema ruma, nia iha devér obrigatóriu, obrigasaun hodi defende kualkér asuntu ne'ebé mak ninia membru hasoru. Tinan kotuk, membru Kámara Komérsiu nian hetan adjudikasaun ida hodi fornese ai-moruk ho montante 5 milhões, kuaze 6 milhões. Kuaze 6 milhões. Kontratu asina iha dia 18 de outubro. Depois de asina kontratu, ha'u hanoin ita-boot sira hatene katak lei ne'e, kuandu projetu nia iha, ninia valór, nia montante ne'e 5 milhões ba leten, nia tenke hetan vistu husi Tribunál das Contas. Tanba ne'e mak depois de kontratu ne'e asina, Ministériu rasik lori kontratu ne'e ba iha Tribunál das Contas. Prosesu, Tribunál das Contas hala'o nia servisu durante fulan ida, fulan ida resin. Se tanba ne'e bazeia ba lei, iha sira-nia kompeténsia, sira estuda kontratu sira ne'ebé mak governu kria, halo. I fulan ida resin mak sira foin, Tribunál das Contas foin fó notifikasaun ba iha Ministériu katak projetu refere bele ezekuta, empreza bele ezekuta. Ne'e iha dia 26 de novembro de 2023. Mak foin tribunál dehan katak projetu refere bele ezekuta. Tanba ne'e mak husi dia 26 de novembro mai leten, empreza ezekuta ninia servisu bazeia ba kontratu ne'ebé mak iha. Parte rua asina, klaru, ida-idak kumpre ninia devér. Ita-boot sira hatene katak, sira hakarak informa katak servisu ida-ne'e, buat ida ai-moruk ne'e, ita hameno ba fábrika ne'e, ai-moruk ita husu ne'e, ai-moruk la'o hanesan ba iha fábrika ne'e, iha tiha ona, ne'ebé ita hola de'it. Ne'e la iha. Ita fó ita-nia espesifikasaun, tuir ita-nia nesesidade, mak sira foin prodús. Foin prodús. Tanba ne'e mak agora prosesu agora ne'e la'o hela, la'o ona. Bazeia ba kontratu, produsaun la'o ona. I iha tempu besik, espera katak balu ne'ebé mak prontu, nia bele mai daudaun. Balu seidauk, tenke ita hein duni nia prosesu de produsaun. Ne'ebé sosiedade ne'e ha'u hanoin, buat balu, iha novidade balu la'o iha ne'e, sosiedade Timor ne'e dehan katak, nu'udar, ami lori organizasaun naran, ladún lamentavel tebes, ba liafuan balu ne'ebé mak hatete dehan katak emprezáriu nasionál la iha kapasidade, la iha esperiénsia. Ami hakarak deklara de'it katak, hanesan ohin ha'u dehan, Orsamentu Jerál do Estadu tenke ba timoroan. Tanba ne'e mak kuandu liafuan dehan katak la iha esperiénsia, ami hakarak dehan hanesan ne'e, esperiénsia ne'e só halo, foin iha esperiénsia. Hakarak hatete ba ami, lista ha'u kaer ne'e, bolu naran produtus konsuméveis. Ne'e hamutuk 49 items. Loos ka lae? Ke ami bá tama iha Institutu Nasionál Farmásia, asinatura husi ami, i hetan mós asinatura husi ekipa RNI Ministériu. Tanba ida-ne'e mak dokumentu loloos. La'ós kamiñota haat. Kuidadu. Tanba dala ruma kuandu ne'e sempre akontese iha ita-nia sosiedade. Informasaun ita rona, ita la halo double cross, la halo double check, deskulpa, double check. Cross check informasaun importante para hatene katak ninia akurasi ne'e loos antes ita ko'alia sai buat ruma ba públiku. Portantu, dokumentu ne'e, asinatura iha kraik ne'e husi ekipa RNI ne'ebé simu sasán, i nome projetu Na'in simu sasán, husi mós empreza nia asina. Portantu, ida-ne'e, 49 items ne'e, nia hamutuk para ita hatama kontentores, kontentores haat. La'ós kamiñota haat. Tanba kada item ne'e, nia kuantidade ne'e la'ós ki'ikoan. Por ezemplu, item ida de'it, nia kuantidade ne'e bele to'o tiha 110 mil, 110.000. Ninia kuantidade. Ke tun mai balu 15 mil, balu 20 mil, tanba ne'e mak sai barak. Portantu, ida-ne'e maka empreza kumpre tiha ona nia obrigasaun kontratuál, ida-ne'e bolu naran produtu konsumeris, la'ós produtu ai-moruk. Oke? Konsumeris ne'e mak saida? Algodaun, ligadura, luvas, buat sira-ne'e. Entaun, ida-ne'e la'ós ai-moruk ke momentu ne'ebá, empreza halo kontaktus depois de simu tiha notifikasaun, iha katak tribunál fó revistu ba empreza nia kontratu, empreza halo tiha kontaktus ba fábrika fatin-fatin. Tanba empreza nia kontratu ne'e presiza alin sira hatene, ami la'ós sosa de'it item ida naran ai-moruk, produtu ida naran ai-moruk ne'e lae. Ami sosa mós produtus sira seluk. Hanesan ne'e, iha mós produtus ba laboratóriu nian mós sira seluk. Ne'ebé estipula iha kontratu laran. Ai-moruk ne'e salah satu produtu ne'ebé mak ami tenke sosa hotu, bazeia ba kontratu ne'ebé empreza asina ho parte governu nian. Portantu, ida-ne'e tama tiha, iha ne'ebá, portantu, la'o kapás, furak tebes, parese imi bá halo, média bá halo cover ne'ebá, dehan katak, oi, bá fali mai ho kareta trek, naksa, tanba ne'e kan la'ós kategoria ai-moruk. Se karik ai-moruk, empreza mós hatene, tenke tau iha ninia fatin loloos. Fatin mak saida? Fatin mak atu, karik atu transporte ba armazén governu nian, ita tenke hatama iha kareta, bolu naran kareta cool box. Malirin, jeleira, temperatura malirin, ida-ne'e mak ita lori ba hatama. Empreza iha armazén ne'ebé malirin, temperatura, hotu-hotu tuir standar. Jadi ita iha fasilidade sira-ne'e ita hatene, kuandu ai-moruk, ita atu lori ba hatama, ita hatene.